asanzolo khanithi asanzolo amsukulwana ndini kaXhosa amsukulwana ndini kaMalangana nantsinzwana yenu sizwe ndini samagcaleka khanithi asanzolo kuthi kwakuba nje uvuka umnyele kaTogu kuthi kwakuba nje kurhawuzele kundwangu wekufunga mupholo zawuphela imveku ifane madoda sininika indaba fulana masango anyathela umntwana omhle khanithi asanzolo. Mandulo phaya umbhalo ophuma izandla uSamuel Mqhayi wathabatha usiba nephepha wabhala ibali ligxile kwingxabano phakathi kwamawele uwele nobabini malunga nelifa likayise ongasekhoyo. Yathi kamva nje libali lutholwe ucwambu lokubonakalisa intlalo yakwantu ngobunjalo bayo laguqulwa lenziwa umdlalo kamabonakude othi Ityala-lamawela. Utata uThembinkosi Henna nobelinganisa umdlali ophambili uPhekeza uye wathandwa kakhulu ngababukeli. Sisekuyo ke le nyanga yokubhiyozela isintu sethu, umbuzo kukuba amabali agxile kwingcambu yesintu sethu komabonakude asenekusasa elinjani na? Ukhona ke utata uThembinkosi. Tata uThembinkosi. Molo sisi. Botani. Yebo njani? Siyaphila Nkosi ninjani? Siphile nathi Nkosi. Hey tata xa ndibona ivideos zakho kuba ndiye ndathi thethe ku TikTok ndithi mhlawumbe noko uselityendyana. Xa ndithi hayi noko utata selekhulile. Yeah. Hayi noko ixesha lihambile. I'm sure ukwenza kwethu la film ndandina 30 years, so it was a long time ago, 1997. So noko ngoku iminyaka noko iyahamba kancane. Yeah, sendinguPhekeza ke ngoku. Yabona ke ngoku andisafuni makeup ndibe ndishobana ndinguye ngoku. Kodwa usefresh. Hayi ndisefresh mntasekhaya. Inene like usefresh ngobaleka ndijime yaqonda. So la Phekeza wayicothoza ehamba ngolwadondolwa andimbonanga apha kuba kuthiwe xa uthwangena hayi wathi qhwi wahambela phezulu. Yeah, tata uThembinkosi siziva sinelunda kwaye si-honored siyinkqubo yekhaya jikelele uba ube nathi namhlanje sabelana nawe sibe nodliwano ndlebe. Njengokuthi mhlambe wawuneminyaka 830 pha kwiminyaka yo-1997 ungathi mhlambe uhambo lwakho ungena kwityala likamawele kuzawuthi gangoku ungathi nje xa uchubela ababukeli bethu belunjani? Uhambo lam lo acting beli right since ba ndiqale acting kuba ndandibona uGibson Kente. It was a long time ago. Lyrics in Metina actor phayana uGibson Kente neshow yakhe uthutha amabhakene. So ndayithanda. But ke andizange ndi-acte immediately. So ndizo-actor xa ndisezwe litsha, I think. Kuba ndathanda incwadi ethi udike nocikizwa. And then ke ngoku ndaqala ke ngoku ndayifaka apha eklasini. Sonke sa-actor ke ngoku. Ndibe ndingazi into ngo-actor kodwa ke ndancedwa ngoZithobelekilani. So ke ngoku yonke laa nto leyana ke ngoku nobheka kwam kwezinye indawo umuntu uyazama mos okanye uyazidevelopa. Uhambe ii-auditions, uhambe ii-workshops ngoba ndiyifundelanga ke mna ke acting sisiphiwo nje. Kodwa ndiqinisekile inoba wawuthi xa ii-auditions wavele ukhethwe nje. Ndiyathemba ke ba kwakunjalo ngoku ngoku hayi challenge inkulu ngoku kukhona amatyendyana asandafika. So but ke hayi noko ndisase-fresh ndisase-right ndisakwazi no-actor qha ndingena ndiphuma apha ku-acting ndithanda isikolo ndi-acte ndibheke eyunivesithi ndi-acte yeah. Wow, and xa sijonga la character kaPhekeza ngenene umuntu ebenokukholwa into yokubana ayo-acting but it's a real life storytelling because inoba mhlambe wawuthiwa xa unikezwa iscript kuthiwa uzawuthetha uthi uvele nje ube nguye uqobo to a point where it's so believable uba unguPhekeza ngenene nangenyaniso. Ngaphambi kokuba sihlabele mgama nale ngxoxo yethu singathanda into yokubana umnumzana apha emaqhosheni ake asidlalele le clip ilandelayo. Uthini kum? Vuku ndini? Uthatha loo nto kum? Wakugqiba ukuthola ulahliwe ngabantu bangokwenu. Ungixela loo nto? Into oyiyo nzotho
wena uzeyifihla kale kuphele. Umona onawo wo lo ukubophileyo. Sele ulilolo lempula kalujaca nje. Hey, Naku kudla, idla sehwabangu. uyasebenza uthini? La Hey unoqwasha. Nobubambe inhliziyo nangokumbonayo pha. Hey undisokolisile ke lamamgqwashe lawana. Yo phathwa ngabafazi olihlobo. Endlini yakho Yimbi. ucaphukile. Apha amazinyo kaPhekeza nobethuna. Kaloku ndafumana imali phayana so ndafaka ipesha. Andifuna uqondwa nje ndithi ndima ndihamba kuthiwe nankuya. Ifeki zami ngoku seyizizwe ezikhupha amazinyo angabolanga mna ndawakhupha kuba ebolile. Yo. So ngoku ndiwavalile nje kancinci. Mhlambi xa sisawugqiba nje nzake ndikuthi nje beka yi-1. Hayi nakanjani mina yazi umuntu mina ndiyamcupha umuntu xa yonke into oyithethayo mina ndiyayicupha. Okay. Ndiyayicupha so njengoba uthethile ndikucuphela uba xa siyiqwela siyiqongqotha ndithi kwatsha pha. Uzawufa ngam wena. Uye wathetha tata uThembinkosi into yokubana wawufunda incwadi ngaphambi kokuba mhlambe uzibandakanye nemiboniso ude wabalelwa incwadi kaDikiwe noCikiswa. Ewe wangena ke ngoku kutyala-lamawele isingatsho sithi mhlambe lo mboniso ebeqaqambisa kakhulu ulwimi lwemveli kuba xa sijonga phaya siyabona ba okudala mhlambe isiXhosa sasithetha ngolhlobo ungathi mhlambe njengoko wawudlalwa ungathi ngawakho amazwi yayintoni injongo yoko. Okay inkosi sisi injongo yetyala-lamawele imfundiso. Kokuqala phayana lamawele lana imfundiso lena ihamba namasiko because njengoba ndandi-actor phayana nje ndingutata uNzotho uyafumanisa ukuthi amanzotho isiko lengqithi ayalenza but ayelenzi ngolahlobo ngoba umbhali womqhayi wayenza yayintsumantsumane lento yokuthi umntana avele ngesandla aphinda atshone kuzovela omnye ngokusevela ngenhloko yayintsumantsumane. So injongo yalanto ibiyinjongo ukuthi amawele la ngabantu abasokolisayo kuyafana ngoba xa ngaba omnye uswelekile omnye usaphila omnye funeka angene emngcinyeni akalala phayana aphinda avuke. So injongo yalanto yobuza uba yintsumantsumane le into yamawele kodwa eyona nto ibalulekileyo umthetho wawukhona kuba ityala eli lalixoxwa nguyintsa yonto uyintsa ke azanzolo inkosi enkulu yamaXhosa madoda azanzolo. So injalo ke ngapha kwalanto leyana ubone ngathi thina siyonwabisa nje kukho imfundiso ngapha masingawalahla amasiko wethu singazilahli nenkosi zethu njengokuba kwatshiwo kwaphuma intshumayelo phi entabeni yathi kuza uhlanga elakuphuma elwandle labe ninenwele eziyephu liphethe umqulu onombomvu umlamo obomvu nofunde kodwa qhoshe libomvu elingenamnqinyo nilumkele imali ke le namhlanje siyabulalana ngalenxa yalo mali kodwa ke asakwazi ubuya ngamva sekunje sibheka phambili mntasekhaya. Hey xa uthetha tata ndiyeva into yokubana umzimba uyahlasimla kuba uthetha into xa uzawuthi kwanyuka entabeni kwathiwa into yokubana kuzoza abantu abanenwele eziyephu zenibalumkele neqhoshe elingenamtyunja. Xa uthi uyajonga ezo zimboni zakwantu ezifana noNtsikani kuba ngaba baphefumlela isizwe sikaXhosa besithi into yokubana lumkani kuzawuba nje nanje nomprofetikazi imbonikazi ononqawuse nabo bathi hey zemtya inkomo magwalandi nilibele ukulala. So ndiyavumela nawe tata xa uthi lo mboniso yayingonwabisi nje kuphela siyawujonga sihleke kodwa unemfundiso ezithe lo mboniso zawuqulatha imfundiso kuba xa ujonga nyani endulo yayingekho into enokwenziwa ngaphandle kwesiko ngaphandle kuba kube khona inkosi inikeza isikhokelo ngaphandle kokuba imboni nayo igayide enkosi leyo. Xa uthelekisa tata ujonga imiboniso yanamhlanje kuba ngoku amaxesha seletshintshile njengosithi into yokubana ngoku kungene amatyengyana ngoku asematsha ayasokolisa. Xa ujonga tata uthelekisa imiboniso yanamhlanje ujonge nale yasendulo ungathi ikamva lale miboniso imephi ingekumbi mhlawumbi eqaqambiseni isintu ingaba mhlawumbe nayo iyasifundisa kuba ngoku sekutshintshile kusafani nakudala nakubeni nje sikwabanye amaxesha but ungathi into yokubana isagxilile eqaqambiseni isintu ifundise isizwe kananjalo. Hayi ayigcinanga tu ilahlekile iphuma ecaleni
kaloku besithanda into yoba u-SABC 1 ibiyifilimu ngamanguni besiyazi into yoba xa sibukela u-SABC 1 siyayazi ukuthi iindaba zesiXhosa intoni or zesizulu ngoku siye sathi imfiliba ikamva leefilimu zesiXhosa limfiliba akubonakala apho siyakhona mntasekhaya. I think kufuneka kube khona noko into esiyenzayo noba ke sibuye lembo uyaqonda ke siyonqula mhlambi sawuphinda sifumane noko ulwazi jonga ngoku uyabona uba undifumana ko-TikTok nakwezinye iindawo nako-Showmax njani kaloku ithini into uyaqonda into yoba ingathi kancinci u-SABC uphantsi uye wathi krece walibala ukuthatha izinto zangapha entshona masikhumbule South Africa and Africa come first kuqala apha ekhaya masenze into zalapha ekhaya sizithenge zazinto ngoku ngela xesha Ityala-lamawela ngabo-97 lali-actwa liphuma apha eTVini ndandifunde i-City Press Ityala-lamawela belina ii-viewers ezininzi after usidumo which is going up yabona uba because bekutshimbiza nawe ndiyathemba hayi wawungekho wawusasemncinci wena noba wasadlala ngenja okanye wawuyama ngenja kodwa ke noko ngela xesha mntasekhaya ifilimu leyana yayimnandi abantu babezigungelana ifemeli yonke ihlala eTVini umama nomntana njengoba ulibona nje Ityala-lamawela alikhethanga abantu liyafundisa nje across the board so ngoku yangathi noko ngasike siphinde sicinge into yoba noko ke siphinde sizibuyise ezi filimu zithetha ngesintu ngesintu sethu ke phofu ya and uthatha into ebalulekileyo because I mean into efana nemiboniso akokubukela nje kuphela kodwa uyafumanisa into yokubana ii-families ziyahlanganyelana ingakumbi xa uzojonga emakhaya nangexesha lakudala ufumanisa into yokubana imizi mhlambi apho kukhona i-TV khona iyabalwa into ethi ngekuyoqokelela umakhelwane kuqokelela omnye umakhelwane uhlangana uyabona no yeah and ke ngoku if nizawusiphefumulela sibukele Ityala-lamawela nithetha ngezinto ezenzekayo apha mhlambe kule ngingqi yethu siyakwazi ukukhawulelana nazo kuba niyasifundisa mhlambe kule nto itshoyo tata into yobana mhlambe kunqulwe kube khona nabantu mhlambe abasabambe ngesilungu kuthiwa zii-custodians of African spirituality or heritage mhlambe if bakhona abantu abasayibambile njengawe tata ndiqinisekile into yokubana unolwazi oluphangeleleyo ngemiba yamasiko isintu sethu ingaba tata njengokuba noko ngoku sowukhulile kuthi indlela ibuza kwabaphambili ingaba mhlambe yintoni mhlambe oyenzayo uqinisekisa into yokubana noko sibuye lembo kuba kaloku umuntu ofana nawe tata unamava inyawo zakho zinodaka ngumakhwekhwetha ingaba yintoni tata wena oyenzayo kwispace sakho njengokubona uba hayi noko ngoku iminyaka iyahamba into endenzayo ndisazama idocumentary naxana nje kuthiwa umuntu makangazifowuneli I'm telling my own story ngobona into yoba noko yabona I think eyona nto sisiwam xa ungekho follow up yezinto umkhondo uye ulahleke uyaqona so ngoku ndiyazama nje ukuthi ndizama ubonisa imvelaphi yam ngoba ndisaphila nje andifuni ukuthi ndawo ngabikho apho kubekho abantu abazawuthetha isitori sam babe bengasazi noba sisuka aphi siqale njani okanye siyobaliswa phesheya uyaqona kodwa ke yona nto ibalulekileyo kululwazi olu ndilikhuphela phi kuyouth ulutsha ulufundisa ulutsha ngoba ngoku nithetha ngempumlo ngamarhanana kodwa thina besikwazi ukuthi qha nothi no hayi sawunulahla amasiko wethu nihambe nezinto zasentshona ngoba isizwe sawulahleka camakho isizwe siyolahleka ngenxa sawulahleka nango sibheke ngapha sibheke ngapha hayi tata kuhle ukubona abantu abafana nawe abasemileyo siyathemba into yokubana uzawuqhubeka nalomsebenzi uwenzayo abantu xa bekufuna bakufumana phi tata ndiyafumaneka phayana ku-LinkedIn ndiyafumana kodwa ke ndingayishiya ifowuni number uyafuna uyishiya trin hayi ke ungayishiya nje xa ukhululekile xa bethi trin uyibambe ungayishiya tata ya ndifumana ku-073 010 8437 i-email kuThembinkosi Henna 787@gmail.com chocho ubekho tata ndithe ndiza kubamba ke xa siyiqwela yini ubamba abani ucimba hey ungakulinga ucimba fana ba ndimbi ndakwenza kakubi gqithi asoze ubani asoze kwathini iza nomnqayi wam pha thini lo mntana lo uyabhuda asoze ndibhude ndibhudelani uyazi xa ndinomsindo ndiyanuka dawunuka kwa ninganqandi dawunuka kwa ninganqandi ephayilami iza xebe ava asoze yini
uyanyuba. Enkosi. Mukeli lo besithetha naye ke ku-Gqirha uThembinkosi Henna umdlalo waziwa kakhulu ngelika Phekeza masiye venkileni usabukele ekhaya jikelele tata masibulele. Enkosi man, yabulela nami ngoba nimthathe nike nizondibeka apha. Nkosi kakhulu noma.